بسم الله الرحمن الرحيم نويت تعلم والتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله العزيز وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله تعالى ورضائه وكربه وثوابه اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في عافية يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك العلم اللدني والمشرب الصافي الهاني يا وهاب يا غني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على الأمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين قال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين رضي الله عنكم. Bismillahirrahmanirrahim. Muka surat 9. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wal takum minkum ummatun" A'udzubillahi minasyaitonir rajim. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Dan hendaklah ada di antara kamu segolongan umat yang menyeru kepada kebajikan, menyuruh kepada yang ma'ruf dan mencegah dari yang munkar. Mereka itulah orang-orang yang beruntung. Surah Al-Imran 104. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah." Serulah manusia kepada jalan Tuhanmu dengan hikmah dan nasihat yang baik. Surah An-Nahl 125. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idz akhadhallahu mitsaqal ladzina utul kitab la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunah. Dan ingatlah ketika Allah Subhanahu wa taala mengambil janji dari orang-orang yang telah diberi kitab, iaitu hendaklah kamu menerangkan isi kitab itu kepada manusia dan jangan kamu menyembunyikannya. Surah Al-Imran 187. Di ayat lain Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada nabinya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani." Katakanlah wahai Muhammad, inilah jalan agamaku. Aku dan orang-orang yang mengikutiku mengajak kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hujah yang nyata. Surah Yusuf 108. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Liyablughu asy-syahidu minkumul ghaibah farubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu wa rubba hamilin fiqhin laisa bifaqih."
hendaklah orang yang hadir menyampaikan kepada orang yang tidak hadir. Berapa banyak orang-orang yang faham fikih masih memerlukan kepada orang yang lebih fikih darinya. Dan berapa banyak orang yang faham fikih tetapi bukan faqih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Barakah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Jadi kita masih di dalam muqaddimah kitab ini, yang mana kita dengarkan tadi beberapa ayat-ayat Al-Quranul Karim, firman-firman Allah Subhanahu wa taala dan sebahagian daripada sabda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ini sambungan daripada sebelumnya, iaitu kata Imam Haddad, saya terdorong menyusunnya kerana melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, dan kerana keinginan untuk memperoleh janji yang besar, yang benar, al-wa'dus shadiq, yang dijanjikan bagi mereka yang menyuruh kepada jalan kebaikan dan menyebarkan ilmu. Jadi itu adalah niat Al-Imam Al-Haddad di dalam menyusun kitab ini, yaitu untuk mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dan perintah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi orang-orang soleh ini terdorong dengan janji-janji Allah, dengan janji Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan kita mungkin pun dengar banyak daripada ayat-ayat Al-Quran, daripada hadis-hadis, tetapi kadang-kadang kita tidak terdorong untuk melakukan satu kebaikan. Sedangkan di dalam ayat Al-Quran itu banyak pahala-pahala yang dijanjikan, ancaman-ancaman. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu juga. Dan kenapa diri kita itu tetap tidak terdorong? Adakah itu salah kepada diri kita ataupun itu kepada ayat-ayat Quran yang dibacakan? Tentu sahaja salah itu kepada diri kita. Orang yang bersih hatinya, orang yang saleh, dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, itu mudah terdorong dengan ayat-ayat suci Al-Quran, mudah terdorong dengan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kita pun nak terdorong untuk melakukan kebaikan itu jarang sekali, dengan membaca ayat Quran itu saja. Kenapa? Mereka itu bersih hati mereka, dan kita ini penuh dengan maksiat. Jadi apabila kita lihat wadah yang bersih, dia boleh menerima. Ada mangkuk, contohnya mangkuk yang bersih, kita taruh kari apa, karinya jadi sedap, dan orang tengok selera. Ada mangkuk yang kotor, kita taruh kari, agak-agak kita tengok nak makan, dah kotor, tak tahu bekas apa, ada abuknya, ada apa, bekas-bekas kotoran yang orang sebelum ini tinggalkan, dan akhirnya kita pun tidak selera. Itu balik kepada hati kita. Tengok orang soleh tu, kadang-kadang mereka boleh nangis, kita heran. Kita pun dengar hadis-hadis. Kita setiap Jumaat dengar pesan untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Usikum wa nafsi bi taqwallah, kata khatib. Dan kita itu setiap Jumaat dengarkan. Adakah kita terkesan dengan pesanan-pesanan khatib? Jadi itu balik kepada diri kita, yang harus untuk kita ini sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang inginkan kejayaan di dunia dan juga akhirat itu, untuk meneliti ataupun untuk memuhasabah
diri kita sendiri dan tanya kepada diri kita sendiri, kenapa kita ini tidak terdorong dengan ayat-ayat suci Al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi SAW. Kita agungkan, kita muliakan, tetapi kenapa kita tidak tergerak, kita tidak terdorong dengan hadis-hadis? Itu kita tanya kepada diri kita sendiri. Jadi Al-Imam Al-Haddad ini terdorong dengan ayat-ayat suci Al-Quran yang telah disebutkan tadi, di antaranya ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Seluruh manusia kepada jalan Tuhannya dengan hikmah. Suruhlah manusia kepada jalan Tuhannya dengan hikmah dan nasihat yang baik. Ini juga harus kita pelajari, cara macam mana kita nak menasihati orang. Jadi kita semua ini masih belajar, termasuk saya, dan kita semua ini masih belajar bagaimana kita nak melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi dakwah itu serulah manusia kepada jalan Tuhanmu dengan hikmah, iaitu dan nasihat yang baik, dengan perkataan yang baik. Dia nampak orang kadang-kadang marah. Kalau marah itu terus haram. Ini haram. Jangan datang sini, haram. Akhirnya orang itu semakin jauh. Jadi harus kita mempelajari dulu. Mempelajari orang yang kita nak pesan. Dan kadang-kadang kita nak suruh kawan kita sahaja solat, takut. Ada kawan kita 2, 3, 4 orang kita kumpul, nak suruh solat, nanti kalau aku suruh solat dah tak ada kawan lagi lepas ni. Nanti semua semua lari. Nak ajak pergi belajar, nanti dia cakap macam biaya. Nak ajak pergi mana? Pergi solat Jumaat pun nanti serba salah. Nanti aku pergi lunch seorang, break seorang, tak ada members. Takut kehilangan kawan. Jadi kita nak nasihati orang juga harus ada cara. Kita jangan, kau ini Islam apa ni? Dah besar tak solat. Pasti orang itu tidak suka. Jadi kita harus mempelajari bagaimana kita ini boleh mengajak orang kepada jalan Allah Subhanahu wa taala dengan hikmah dan dengan cara yang baik. Boleh kita mulakan daripada rumah kita. Dengan isteri, kadang-kadang isteri kan, dengan isteri juga harus ada taktiknya, ada strategi. Tak boleh kita cakap nak masuk neraka, tak nak ngamuk ni. Jadi pelan-pelan. Belanja aiskrim contohnya, belikan aiskrim, belanja makan. Lepas tu cakap baik-baik. Jadi kita tahu kita punya target audience tu macam mana, dan kita harus adjust cara kita itu mengikut bagaimana dia ini boleh. Itulah cara Nabi SAW, dan juga daripada ayat-ayat Quran yang telah disebutkan tadi, dan juga hadis Nabi SAW. Bismillah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man da'a ila huda kana lahu minal ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim syai'a wa man da'a ila dhalalatin kana 'alayhi min ithmi mithlu athami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim syai'a." Siapa yang mengajak kepada kebenaran, maka ia akan memperoleh pahala seperti orang yang mengerjakannya, tidak berkurang sedikit pun. Dan siapa yang mengajak kepada kesesatan, kemaksiatan, ia pun akan memperoleh dosa seperti dosa orang yang mengerjakan kesesatan itu, tidak akan berkurang sedikit pun. Diriwayatkan oleh Ahmad, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nas'i dan Ibnu Majah dari Abi Hurairah. Qala man dalla ala khairin kana lahu minal ajri mithlu fa'ili. Man da'a ila huda kana lahu minal ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim syai'an. Siapa yang mengajak kepada kebenaran, maka ia akan memperoleh
pahala seperti orang yang mengerjakannya, tidak berkurang sedikit pun. Kita ajak orang kepada kebenaran, kita ajarkan orang untuk melakukan solat, kita ajar orang macam mana nak berwuduk dan sebagainya daripada ibadah-ibadah yang harus kita lakukan setiap hari, yang simple-simple. Jadi kita ajak orang untuk kebenaran, kita ajar dia wuduk dan wuduknya betul, kita ajar dia solat dan dia tahu solat akhirnya, dan maka kita pun akan memperolehi pahala seperti orang yang mengerjakan solat itu, mengerjakan wuduk tersebut, dan tidak berkurang sedikit pun. Cuba kalau ini jadi duit, agak-agak mungkin kita terdorong. Siapa yang ajar orang ke jalan Allah Subhanahu wa taala satu orang, tolong cek bank account-nya, nanti ada $100. Mungkin banyak orang yang solat dia ajak dia. Nah, akhirnya Masjid Hajjah Fatimah ini penuh. Siapa yang ajak pergi kelas Roha Sabtu malam Minggu akan dapat duit $50 satu kepala. Contoh. Agak-agak orang terdorong tak? Terdorong? Bohong kalau tak nak. Betul? Jadi ini lebih besar, pahala itu lebih besar daripada apa yang kita nampak di mata kasar kita. Apabila kita itu kurang kuat dorongan kita untuk mengejarkan pahala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka itu kita balik kepada diri kita. Berarti apa? Keimanan kita itu tidak kuat. Kita pahala biasa sahaja. Jadi orang soleh itu memandang pahala dengan orang biasa memandang pahala itu beza. Kita suruh orang yang minat bola tengok bola, dia boleh tengok. Orang yang tak suka tengok bola, ini apa? Kan lain-lain. Jadi pandangan ataupun iman seseorang itu berbeza-beza. La yanqusu dhalika min ujurihim syai'an wa man da'a ila dhalalatin kana 'alayhi min al-ithmi mislu athamin man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim syai'an. Dan siapa yang mengajak kepada kesesatan, kemaksiatan, ia pun akan memperoleh dosa seperti dosa yang mengerjakan kesesatan. Kita ajar orang yang salah-salah tentu, dan dia pun buat kesalahan tersebut. Buat tak apa, dia ajarkan kepada orang-orang yang lain, dan dia ajarkan. Ada sangatnya. Jadi dia pun memperoleh dosa seperti dosa orang yang mengerjakan kesesatan. Walaupun dia relax kat rumah, tak keluar rumah, tetapi tetap mendapatkan dosa. Apabila orang yang diajarkan kejahatan itu melakukan dosa di luar situ, dan tidak akan berkurang sedikit pun. Jadi kita lihat yang paling besar pahalanya, di antara orang yang paling besar pahala, siapa? Ibu bapa yang mendidik kita untuk menjadi orang yang baik. Dan guru-guru kita. Guru-guru kita siapa? Guru yang paling paling hebat siapa? Guru alif bata kita. Bayangkan dia ajar alif bata, dia ajar Al-Quran, daripada situ dia pergi belajar ilmu fikih, belajar hadis, belajar tafsir dan ilmu-ilmu yang lain, bahasa Arab dan seterusnya. Kemudian menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala. Agak-agak yang
ustaz kita yang ajar kita alif bata, pahalanya tak besar. Tapi kita remehkan selalu, alif bata aja ustaz ni, kan? Jadi pahala, kalau tidak mereka yang mulakan, yang ajarkan kita untuk mengenal huruf-huruf al-hijaiyah sehingga kita boleh membaca Al-Quranul Karim, siapa? Mereka lah yang paling mulia. Sebab itu doakan mereka. Jadi kita jangan pandang remeh. Kadang-kadang kita pandang remeh. Nak ajar alif bata, nak belajar apa? Belajar alif bata, cari ustaz lain, cari orang lain. Tak ada waktu. Jangan fikir yang besar-besar. Ini sedikit alif bata, tetapi manfaatnya, pahalanya sangat besar sekali. Bayangkan kalau muridnya itu menjadi seorang ulama, seorang wali min awliyaillah lagi, insya-Allah, dan menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala. Kalau 1 murid, kalau 10 murid semua jadi ulama. Itu kalau kita lihat, masya-Allah. Ustaz-ustaz yang ajar di madrasah, biasanya di pondok-pondok pesantren itu jarang, di YouTube tu jarang untuk tampil ceramah. Tapi ingat, tak ada standard. Kerana dialah orang itu, ulama-ulama yang keluar itu manfaat ilmunya. Mereka itu ajarkan kepada kita, kemudian doakan untuk kita. Jadi itu pahala yang besar. Dan dosa juga begitu. Bagaimana kalau kita dah ajarkan satu kesalahan kepada orang? Sekarang lagi senang untuk kita ajarkan yang baik, dan senang untuk kita ajarkan yang jahat. Dengan kemudahan yang ada sekarang, social media, begitu senang. Kita tak payah suruh orang buat jahat pun. Buat gini, tak payah. Kita buat satu video, orang lain, budak-budak ikut, kurang baik, kurang sehat, insya-Allah kita akan nampak bonus dia lah. Kan orang lain akan ikut berapa ribu. Oh, masya-Allah, aku buat banyak viewers. Begitu. Lagi banyak viewers, lagi banyak dosa. Begitu juga yang menyebarkan kebaikan. Lagi banyak orang yang lihat dan lagi banyak orang yang mengamalkan, maka pahalanya lebih banyak. Jadi qala man dalla ala khairin kana lahu minal ajri mislu fa'ilihi. Barang siapa yang menunjukkan kebaikan, maka dia memperoleh pahala seperti pahala pelaku kebaikan tersebut. Tidak ada kurangnya. Tidak ada istilah Allah dah kasih dia pahala, kau tak dapat. Rahmat Allah itu luas. Jangan ukur dengan kita punya otak. Sangat luas. Tidak boleh kita ukur. Jadi tidak mustahil orang itu mendapatkan pahala yang sama dengan orang yang melakukan ibadah tersebut. Jadi rahmat Allah, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala itu sangat luas dan harus kita syukuri. Jadi gini-gini ini harus kita duduk diam dan fikir, tafakkur macam mana nikmat-nikmat Allah yang Allah berikan kepada kita itu. Kalau kita sibuk terus, tidak luangkan waktu untuk duduk diam dan fikir, maka kita tidak akan dapat. Siang dunia, malam dunia, gitu aja seterusnya. Dan ambil waktu yang sedikit, 10 minit, 15 minit, balik, kita boleh renungkan tadi pagi buat apa, kan, dengan kawan, apa yang dia dibicarakan tadi, ada benda tak yang boleh kita memperbaiki dalam kehidupan kita. Jadi kebesaran-kebesaran Allah juga kita fikirkan.
Dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lain, "Idza mata ibni Adam in qada'a 'amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyah aw 'ilmin yantafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu." Apabila anak Adam manusia meninggal dunia, terputuslah amalannya kecuali 3 hal, iaitu 1, sedekah jariah, 2, ilmu yang bermanfaat, serta 3, anak soleh yang mendoakannya. Diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim dari Abi Hurairah. Sabda beliau, orang yang paling dermawan setelah aku ialah orang yang berilmu kemudian menyebar ilmunya, dan kelak di hari kiamat dibangkitkan dalam keadaan yang sempurna. Beliau juga bersabda, al-khalqu kulluhum yasalluna ala muallimin nasi khairu hatta hitana bahr. Semua makhluk bahkan ikan di lautan pun senantiasa memohonkan ampun bagi orang yang mengajarkan kebaikan kepada manusia. Beliau juga bersabda, al-khalqu kulluhu iyalullahi wa ahabbahum ilallahi anfa'uhum li'iyali. Semua makhluk menjadi tanggungan Allah SWT, dan orang yang paling dicintai oleh Subhanallah Ta'ala adalah orang yang paling banyak memberi manfaat kepada tanggungannya. Jadi apabila mati anak Adam, manusia, apabila dia meninggal dunia, iaitu terputus amalannya, kecuali sedekah jariahnya, itu tetap jalannya. Contoh orang wakaf tempat wudu contohnya, selagi orang berwudu walaupun dah meninggal, jalan. Ilmu yang bermanfaat, ilmu yang bermanfaat. Jadi ilmu itu penting, ya. Jadi ilmu itu bukan untuk kita memilih, tak ada pilihan bagi kita sebenarnya. Sama ada nak menuntut ilmu atau tidak. Tidak ada pilih dan ada pilihan. Hukumnya wajib. Ilmu fardu ain khususnya, yaitu ilmu-ilmu yang kita perlukan pada setiap hari dalam kehidupan kita. Solat, wudu dan fikih. Itu penting. Dan anak soleh yang mendoakan. Kita jangan nak soleh-soleh seorang. Nak soleh tu ajak satu keluarga dengan anak. Nanti tak apa, yang penting aku soleh, aku pergi masjid, anak biarkan situ, tak apa. Jangan. Nanti kita, oleh itu daripada kecil didik anak kita untuk mempelajari ilmu agama. Jangan sampai kita abaikan dalam mendidik anak kita untuk menuntut ilmu agama. Kepentingan ilmu agama itu pada anak itu sangat penting. Kerana itu adalah amanah kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tak hantar anak kita ngaji, kalau kita tak mampu untuk hantar anak kita mengaji Al-Quran, hantar kepada orang-orang yang ajar ngaji. Bayar. Berapa yang minta bayar. Walaupun dia tidak minta, ustazah yang tua-tua dibayar. Kerana kita menghargai mereka. Orang belajar maths, masya-Allah. Berapa bayarnya? Ini untuk selamatkan dunia dan akhirat nanti. Nanti kalau bayangkan anak kita tak tahu ngaji, nanti doakan kita macam mana? Macam Yasin contohnya, doakan, tangannya angkat. Yang baca YouTube, Rabbighfirli wa liwalidayya, tangannya angkat, tapi on YouTube, Rabbighfirli wa liwalidayya. Jadi anak-anak itu adalah amanah, ya. Jadi ingat, jadi kita sama-samalah. Apabila anak-anak kita baik, maka negara semua akan menjadi negara, kita juga akan menjadi negara yang baik. Dan al-khalqu kulluhum yusalluna ala muallimin nasi al-khaira hatta hitana al-bahr. Semua makhluk, bahkan ikan di lautan pun sentiasa memohonkan ampun bagi orang yang mengajarkan
kebaikan kepada manusia. Jadi semua makhluk itu akan mendoakan ampun bagi orang yang mengajarkan kebaikan kepada manusia. Jadi pentingnya kita sampaikan kebaikan di rumah, bersama keluarga, teman-teman kita di kerja. Sedikit-sedikit pun harus kita sampaikan. Bukan dengan lisan, tetapi dengan, kalau tidak mampu dengan lisan, kurang-kurang kalau kita malu nak cakap takut, af'al kita, penggerakan kita harus mengikut contoh yang menunjukkan contoh yang baik. Jadi orang itu sadar kalau kita, orang itu terikut ataupun tidak terikut itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kita jalankan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak seorang pun mampu memberikan manfaat kepada makhluknya seperti menyeru mereka ke pintu Allah Subhanahu wa taala, iaitu dengan mengajarkan kepada mereka sesuatu yang wajib baginya yang berkaitan dengan ketauhidan dan ketaatan kepadanya, mengingatkan mereka akan kekuasaannya dan nikmatnya, memberi khabar gembira kepada mereka terhadap murkanya yang selalu menimpa orang-orang yang berpaling darinya, iaitu orang-orang kafir dan fasik, yang mendorong saya untuk melaksanakan perintah agung ini dan yang menguatkan keinginan saya untuk berusaha meraih janji yang mulia sebagaimana yang disebutkan dalam ayat-ayat dan hadis-hadis yang telah saya sebutkan di atas. Dan inilah yang semakna yang tidak sempat saya sebutkan di sini adalah permintaan dari sebahagian sahabat dan satu kehendak yang menempuh jalan kebahagiaan yang telah meminta agar menuliskan untuknya sebuah risalah berupa wasiat yang dapat diambil manfaat olehnya. Maka saya pun mengabulkan permintaannya itu kerana ingin melaksanakan perintah dan meraih pahala seperti yang telah disebutkan di atas tadi. Dan semoga Allah SWT menolong saya dan memenuhi hajat saya sesuai dengan apa yang telah disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai ganjaran orang yang memenuhi hajat orang lain dalam sabdanya, man kana fi hajatin akhihi kana fi hajati. Kana Allah fi hajati. Jadi situ Kana Allah itu lafzul jalalah. Kana Allah fi hajati. Betul Ustaz? Ustaz betul. Man kana fi hajati akhihi kana Allah. Situ boleh ubah. Barang siapa memenuhi kebutuhan saudaranya, maka Allah SWT pun akan memenuhi keperluannya. Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhi. Allah SWT pasti akan menolong hambanya selama hamba itu menolong saudaranya. Saya memohon ampun kepada Allah SWT. Sebenarnya saya tidak hendak mengatakan bahawa dorongannya saya menyusun risalah ini semata-mata kerana tujuan-tujuan keagamaan yang baik. Sebab saya tahu masih adanya keinginan-keinginan tersembunyi, nafsu yang maharajalila dan cinta dunia di dalam hati saya. Jadi Imam Al-Haddad menyusun ini atas permintaan beberapa sahabat dan rakan-rakan beliau. Jadi beliau itu memenuhi daripada hajat mereka dan mengharapkan supaya mendapatkan ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajatihi. Barang siapa memenuhi keperluan saudaranya, maka Allah Subhanahu wa taala pun akan memenuhi keperluannya. Wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi. Allah Subhanahu wa taala pasti akan menolong hambanya selama hamba itu menolong saudaranya. Jadi kita menolong orang itu akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun itu adalah perkara-perkara yang remeh, perkara-perkara yang kecil. Kalau menolong orang, kalau kita ada kesempatan, kalau kita ada kemampuan, jangan kita abaikan untuk menolong orang, kerana pahalanya besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kifayah. Wallahu a'lam.
Ini yang ada di satu muka surat 13 ya. Ada ayat Al-Quran di bawah, ta'muruna an-nasa bil birri. Bil birri pun ada satu alif lebih, wa tansawna anfusakum. Wa antum tatluna al-kitaba afala. Ada alif di situ. Lam alif. Afala ta'qilun. Wallahu a'lam. يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أسرفنا لحظة أشرفنا فتب سل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب المنة بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد والحمد لله في بدء والتناهي سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.